kwatile doctor doctor ntile doctor kwatile purmanta doctor ntile doctor purmanta doctor siame shapo siame doctor thank you man doctor di sa mo re tsa botefe me ta ja bona o phimetsano ya go tsara nna doctor ne ke na le service today okay ke bone mo Facebook in training so I get an shakazu mama re dimelang ke teng he radio ke motho FM mo ro tsantsia wa kila bona mpa a re tsa show e maka motho ha go ga maiki aba chita ai mama di papela runa na Facebook ke Pastor November and Victorious Faith Ministry Pastor November and Victorious Faith Ministry TikTok on le teng ke live ke Dr. November kapa Pastor November TikTok ke Pastor November kapa Dr. November kapa Facebook yona ke Pastor November and the Victorious Faith Ministry ke live ho tsona di pe di mapoza doctor papa doctor we see Friday ga ke ditse ke mama le ke Friday ga teng lo ke shebelele ka Friday ga mo no doctor ke sheba ke re ku tla o bua ka di side chick doctor ya go tshwere you tla o bua ka di side chick doctor tshwere ka ke no re tshwanetse to bua ka yone Dr. November gompieno ya doctor o ka bua no wena bana blessing ya gago or no full blessing with side chick ara no it's fine the side chick no monwana phezu sharp le ditse di right ready side chick John Fox ke no di side chick ngene doctor go tla go re re mo pointing ya gore o bore di side chick no o shapela right ke ba support actually a ke ba support country e bona ba e ba yetsa okay I think you're right. They are deciding but banke banna baba. I think you're right. It's like when banna banka basadi baba. I think you're right. But my boss, ka Friday, ne ki bua le basadi. Ba ibile topic ya Friday. Ne ki re basadi ba sebedisa manyalo early retirement tsa bona. Mejolo. Motara no khatetse ke khatetse yone ke batlanya ke settle now ba sebedisa why ke ne ke bitsa early retirement go bane ba tla ba tlo relax okay moto retire o no relax a ba tlene ke la bona moto ba retire bana ba tsoga ba stable no o tla bolela hey yena ke ska la ntsusa ska khathetse ska la dira le mata most ya batho ba ne ba sebetsa ba be banka retirement most ya bona yes ona le ba tsuwang because ba twaetse tsuwa ba ne ba twaetse tsuwa ona le ba sebetsa because bona ba twaetse sebetsa but ona le batho ba reng ke tle pensioning ke retire mosebetsing so ha ke ba tloga last ga ke batla ke tswe ka nako ke batlang ke ba so ke ne ke re ka Friday basadi ba sebedisa manyalo le retirement e ka re batla go tlo phumula manyalong now that was my topic. Okay. That was my topic. Hore now because ba tla o tla phumula ba lebetse re lenyalo ga o phumula because ne ke ba le ka basadi ke itse ba nna ke tlo ba address Friday in this coming Friday. Yes. Okay. Because ba tswana because ona le banna le bona ba sebedisa manyalo as a retirement gore ba tlo relax fone a khathale mosadi wa now ke batla re gotelo yena ya bomme ne ke re now the problem ya bomme early retirement ya ba inkileng e created this ethical opportunity or ibe bona ba ke ne bona high school ke bona ba active ba neng o tholo nyetse maphosa mare side chick ke yone active ke yone interested bophilong ba go ke yone e tsang e batlang go bona o thabile ke yone e tsang everything ke na go checka o tla ba tsa phone la now the problem about that now ke re the side chick ha di anga banna fela mare di nkile le di benefits tsa pinere maphoso me ba fela possibility to be like all the benefits
all the benefits tse ne tshwantse be di abasadi di a di-side chicking. I'm telling you ona le di-side chick tse phelang bophelo bo betere ho feta basadi kore a phele ka re kene a phele ka re kena o nyetsweng maphosa e reng phelema Erin disnike posh panamera ba re posh panamera kana interview kore o phela yalo o phela nice life kore maybe pina Dr. Netsele relevant how is it chikuta agelwa double story o palame because that is why today rena le batho ba sa hloleng ba batla lenyalo who are not interested in lenyalo. And not because of another partner, just because ibile ba feel ba le happy. Most of us ba jona le bana ba batho ba billing ba thola di benefits. How come bolela ka lenyalo ra? a ne sa ba tle Again, na ke shapa ka motho ke na le because o ntirela everything. Na maphosa na ke o tlwela. Dr. Kona Simula a ka re tlogela ra. Okay, le bet Kona Simula. Doctor kore se o batla go tlhalosa gore mo nna ke sa gore gona le batho ba tlileng ba itle ba tsena mo lenyalo ma ba itle ba relaxa ba nna lazy ha monate that anna lazy kore ile a sa bontshe di duty tsa go nna mosadi ha monate and the sad part my boss you know hona le banna ba ratehang re be ba le banna ba batluwang. Two different things. Ba fapana. Na le manna ya ratehang ya ka ratwang ko wena o le mosadi wa hae. Maro ba le monna ya batlwang. Bana ba batlwa le ha bana le basadi. Ba tsaba nyitse ba batlwa. Re be re ba le basadi ba jwalo. Ba ratehang go banna ba bona re be re ba le basadi ba batluwang kore the way a leng ka temo mosadi ona a batlwe le ha sa nyetswe banna ba mo batla sa ntsa nyetswe. Now because today ke batla re bua ka basadi fela re bua le banna after like Friday okay after like Friday now a re bua ka basadi now basadi ba mangata maphosa ba bang ha gone le bona re mara ke dula le monna ya batluwa. And you cannot relax to somebody only mo go tsilo ba motho ba tloa ka ba le part ya bophelo ba motho ba tloang tena o qetile na bo relax. Side chick ya ke ha tsena o dira di duties o betsa tsena doctor no o betsa country di side chick di tshameka di role tse di shosa tse di dangerous blind side chick gona le banna no ba chaisa ba itlhabontlong dijo di mo macroving mosadi o ikhurumeditse ka mo Pelonong hospital mo di beteng ya Pelonong hospital o ikhurumeditse flat monna o itlela gore it's national hospital go tletse ya le Pelonong o ikhurumeditse ka kopo ba bang ba sa di tolore o ikhurumeditse ya lo ikwaetse jwale ka kopo a tsowe a late dijo for partner ya hae ka microwave monna tlo kena a ifuthumaletse dijo a qetile a je a iketsetse tee if kwa tee ka ba itshelle wine ya if kwa wine a robala mara ona le mosadi ene o thole o mong mosadi bile a sebetse the whole day o dira the whole day a khathetse a ikhurumeditse fast sheba no ba ikhurumeditse no mara o tla go ga side chick o mo tlhokometse side chick no bile ba sadi ba tsoga no mo ba lente a clear on the politicians dintse di recruiter me ba ntse di t-shirt tadi a tlhogo tsa bo mang tsa bo mang ifahlo tsa bo mang skipa sina le ifahlo sa mang mme o bile wa pereso side chick o photse e bile ha le teng ha monna e seng wa hae ha kena ka tlung wa tsoma etsa dijo and then o dula pela hae baby how was your day o dula pela monna how was your day o tlo monna ha tsena ko tlung go ga itsena ka dikobo le ene ka reng
ke patient a go ke a ke tswa go benefits di rege doctor o tswa go side chicken o tswa go motho mo tlhokometseng so itsenela ka go normal o tsena ka dikubo le ragadi wa gago gore ka ra tsene le mosadi wa gago ka re tsena le ragadi hantsa botwa le tshotla le go fanda o ikhulile tso ithoba le kana so go benefits di mona tsa side chicken it's a problem o tsoma mpona ke tse ditse ntho ke pastor wants a wife o ile sheba doctor nane a se go bone go ka ba mo disitse nane ke qala be shebela mbone ke nyetse yona mo Showmax next ga ke shebelana be ke shebella ka ofela ka elata ka ofela ke shebeletse season of I've learned something o pastor wants a wife hore le ha basadi ba ka reng bo mmele bontate especially basadi because basadi le bana ba tla ra le nna ntse ke ba tlua but it depends on o le mosadi ba tla ke boma because most ya basadi ba tla ke bana ba nyetseng. I'm going to tell you something hana ke re hona le bana ba ratuang ke basadi ba bona le bana ba ba tluang nowadays basadi all of us we all know basadi ba batla banna ba financial stable. That is why if you don't have money basadi ba ba if you don't have anything basadi ba ba that is why when I this question here what are you doing for living yes why but what are you doing for living it is because motho ba tla tsema hore aka gona o setlela le wena ka pa tlo gona o setlela le wena kapa ka gona unka kapa tlo gona now here is the problem ya basadi ba bangata ke batla gore basadi ba nkupa. I'm not supporting tabadi say tikuri dinke banna but the problem kore ke kwatiswa ke basadi they need to understand ba mele re tlo bua ka banna next week today re bua ka bomme yes ka basadi we need to understand mamedi ya pele re tshwanela re shebore ke bo mamba batho ba bangata feta batho ba bang ke bo mamba batho ba bangata feta batho ke basadi speakela ya speakela ke ho tswala bana ba tswana mane ba bangata ke bafe banana accrediting di lurking di statistics ba re ke banana when you are dikerekeng batho ba tletseng ka ra dikereke ke bom when o tsama strato mona batho ba ngata ba tletseng how ya diklapong ke bom batho ba tletseng ke bom now that thing e blela re basadi ba bangata now you can imagine ha basadi ba le bangata come on tsomang then ho bo ba le this man ya batlo ya man le everything yo basadi ba batlang. Come on, all of these women, but matter. Now, and then when ubu pilom bahai already usolo okay, mo pilom ba this person, but ikara huyo. Kuro lazy one or lazy. Lazy. Because but the men how feel ikara huyo. But I saw which basadi they need to understand them about. We are not saying this thing if by the responsibility tabona banna ba to cheat no banna ba to cheat because banna ba cheat no matter where it's alarm. But the monna ha cheat not because I push to go not because I push it okay your absence ya go o le tema o sa bona ga no monna ha cheat because ile a cheater monna ha cheat because ali jolo but not because you push it because of failure ka di responsibility. And today that is when it was just like bomb haba linkele because I can learn a clear retirement haba linkele haba linkele ankele di benefits because a re bona na che ona le bomme bao le tight yana yo na go no re tla tight ke monna mara sai tshiki mo ilinde yo wena wa para tight yo ibile we o misa ka microwave because you want mane tight putulo ka ra microwave because ke ona fa doctor go na le bolaitsa go tobo anonymous are Dr. November are ke keta ho kena no sa cheat ya ka ene nkupile gore ke gutle are sa cheat ya ibile nkupile gore ke gutle ha because of really a great time are yo mosadi wa ka o teng ka kamoreng ibile nkupile ka a ga kopelo no we go straight doctor ki ya re kupile ka re kopelo no ya jesus o ba idila ba tshwana ba tshwana ya jesus gore ka mogwa o tla motho ka boela kwa mara a re keta ke no sa cheat ya re gutle
mosadi teng go pelnomi doctor mamedi, mosadi go pelnomi o doctor ke mosadi go pelnomi doctor go pelnomi mosadi wa teng go pelnomi ba re yo novi o re ka pele ba re win tla ke bona a re ompola ga bua ka di-t-shirt tsa mogato e is ba ile go begma doctor ke batla re tla mo point ya mothakamo gore a re buika ka se se kgakala motho o ingotse straight doctor nka ena mpho a e bale straight to re butle mo doctor motho ya o dumela so bua ka nna ke kopa kwa le radio pele Tima ma radio, ma. radio kere ke nkola le monna motho a nke se tsala ka ke mo o re mama a re ke mo ka le di a ke se le nna doctor a re o bua ka nna ke jolo le monna motho a re a hloke Nix, a re ebile a everything. hloke lenyalo nix ha ba tle ha tle le lenyalo because o ntira monna no me etsa everything shapa a re ntira everything doctor ha fa nna ka tega e khona ha khona doctor to dutse motho o dumela motho o dumela ya abai be fa fasi doctor a re ntira everything ha ke tlhoke nix e bile ke batla le lenyalo mo tlile mpho straight a re monna o ntira a re ke jwa le Wa bona? a re ke nice ha ke tlhoke nix ntate I saw that ke hlola ke ba utlwa doctor even even worse because of the marriage cancer go monna le mosadi e mong a kileng a criticize banna I mean a criticize basadi ba nyetsweng I mean a criticize di-side Side chick chicks. a re lona di-side chick la ka jwana le monneni wa hao Facebook a la ka jwana le monneni wa motho but one thing for sure a ke ba monna wa hao wa tsa basadi bana ba commenta mo bana ba re ke hloke o re be monna wa ka because ke thola di benefits he's doing everything for me ba bang ba bua gore bana ba ka ba kena sekolo private school ka baka la that man ba bang ba bua I'm driving a car ba bang ba bua gore beside that man on to still qala business I'm owning 1 2 3 ke qala di business why my boss what's about it's just that when re bua but ba le ha ke bua ka Friday because topic ena ni le Friday wile ke Friday but ba nana re ke a tlanya ke di bua dintho tse so but ba nana ke a re tlo bua ka bontate next week because le bontate le ona re tlo bua ka yona ka Friday tlo bua le bontate ba relaxitseng le bo but today ke batla re focus jwala ka utshilo re focus but bo mme o tla make you no qata confirm o confirm ibile ha confirm ja ka confess doctor ana ke philela nice now you can imagine are uthiswa ke monna yane ya nyetseng o tlile le ntatene re are ka nka bola o qeta o kena ka tlono mosadi ke no o ikwaetse ka re o go pele no hospital are go no bi o mo dripi doctor ko ana doctor ko bolela ka mo go ke re ditse ka teng ha o tlhalosa ha go tlhoka le gore monna o a tswa ba ya ko mosadi mo na le tšhelete le eng le eno o tsa dilo ko solanka la batho le teng a di benefits sa ntse di dire ebile banna ba na le tšhelete banna ba financial stable they don't expect anything from a woman beside lerato that is why monna na le tšhelete ka rena a ka jwala le mosadi ya itulelang ka ra one room ya mkhoko because ababa clinics a tswa ko 8 room nya ga tswa ko ke banna ba senang tšhelete le ba senang bogone ba tla re no I'm expecting a woman ya sebetsang ya nang le 1 2 3 re tlo thusana ke banna ba senang bogone mara banna ba nang le tšhelete to don't expect anything from a woman ba monka le jwalo ba monka a le jwalo ke na le friend ntong le sotho man this guy una nyetse mosadi e mongwe ne le eng mona Bloemfontein qualified in ba lwana ba arwana this guy una le di business le so mplele that guy we yeng una le a BNB e golo e smart le so o inyaletse o sianeng a tlina ai doctor o inyaletse o si yaneng a tlina hi why because but basadi ba bangata hlola ke ba utla ba bua utlwe motho no nna banna ba bangata ba tshaba hore ke educated asinto monna ya ka o tshabang ke monna ya senang bogone ke go ba o ipeta basadi ba ratang hore banna ba ba tshabang
a se banna ka ofela ba o tshabang o swa ka kopana mamela banna ba ka o tshabang ke monna se nang bogone but you ka se tlo ho monna na le bogone a ba tlo tsaba ba tlo botlola kwena a ba tlo tshoswa ke re wena you are independent woman no when ule monna se na bogone then yes o ka nna ba le insecurities o ka nna ba le no se wa inyatsa but there is no such in that there is no such or banna ba successful ba ka tsaba ba sane le nna ke ntse ke sa rute tshena ke tshabe mosadi ya rutele le ana le tshete tsa ke mosadi ha ke ba sabe nix ke na tabana ntse but each and every man re batla le roto re batla utla presence ya motho re batla utla motho o fa di sebeletso tsa ka di ka moreng and au fa for the full blast mo mamedi iseng tshene entsenyetswe o fumane ka roto mohlomo mamedi ya karatang ona ntshena ka roto o robetse mo share o fumane mosadi ya robetse ka re stopise robetse government mo share mana hlabila le straight fela phukaleditse menoto e thata mona le mangwela thata mona ka rote ke stupu se senang family se robetse government mo share stupu se ntse go batliswa ka so le tsunto tap ke bo ai ko be ke le Doctor ki bera ke Doctor vai stupid. Holy November. Ini syarikat. Jewa. Dikipatedi. Jadi film monau mo. Mungkin sa kama. Yowe. Elle me trompe. Ouais, yo. Elle banna babatu. Are bashapo banna babatu. Re tla bua le bona di side chick. Re tla bolela disadvantage ya bona. Le hoja rere vandag e ka re emile mare ke tla tlo bua ka disadvantage ya ba side chick. Because inally the disadvantage stay two they dangerous two disadvantages le o se na re ha batle monna ha ka utla di disadvantages ke tlo di thuba be ke tla re bua ka bontate le monna ka wa jola in one cheat and into magatsang go re monna ka se le motho ya good sebeletso ya ka moreng ha good wa bona Kere hela. Can I tell you something? Kirutile ka ona ndong Kare banna. Do you know that drive ya runa banna le basadi ya tsana drive ya runa ha re tla tsebeletso ya ka ka moreng it depend mo futeng wa motho go paneng le mpo matskabetsa mluni ka ra wetse mpo Doctor, I can't put some medical. Mungari fare ku ipapanye di sa otse binix. Doctor, was that your voice? Kana wena se buku ba ke nna ke go doctor. Mboki go plela mo doctor. O kana mo bodi. Le na maru a ya ti. Ana ti na ka se no ara. But then I go back because I crack so na so na ka una mutata ana mutata ya ka index drive ya monna e relaya mo futeng wa motho yo anang le ena kana go yo ba etsa ditshebetso tsa so simply means Dr. Sosibua mosadi wa kana re mo gona ene ha good mare kwa itlhatseng kwa that man o good ka tsetso sa ka ho tuka malaka drive le basadi ya yetsala ntho it depends that is why like Frida ke rata mo ruta ka ntho or phamisang improvisang ditsebeletso tsa nna tsa ka dikamore because o tlo bona ka re monna wa hao e ka robotswa kapa mosadi wa o botswa kanti you will be very much shocked and very surprised mosadi ya mo ya kena kere ka marasa dio kere kenyana o kila gabeletsa monna wa hae di photo
tsa monna wa hae monna ene le ponisa ba etsa ditshebeletso ka koloing le girlfriend mosadi ya ha tla ho nna alla dikele di arata moruti ke thotse mo phone ya monna wa ka ke transferile di photo tsena ha tsibi so before ke mo approach I'm broken ke tsibi because di ntho tsena tse monna ka aneng a dietsa tse ke di bone ka re ke kopa ke di sheba anta tono tlola malaka mamedi no tlola malaka mo mamedi ho no tlola ba le ka koloi o no bona ba hiri ba ntse ba hla first ring ya koloi ba nyamela ba hiri ba ntse ba hla ke bolela ka morao mamedi ke ba ka di reverse mamedi monna na kentse hlo mo mamedi ba hiri ba ka morao ba ntse ba nyola mamedi ho le ho bi ke ne ke botse mosadi potso ile nngwe ka re o swaka lona ntho tsena le di etsetsa ka rakuli wena le monnaka le monna a re no ka ara re dietse ka re a re bile qala mmona re o wa di rata ntho think that is the problem now then when you check your husband hali analytic sheba bo active ana le bona sheba o active yo ndatelena ne kshibile ne ke bona ntho tse pedi di tla tsena mo mamedi be di nyamela whisky ka rate ya koloi o tla ntho tse pedi mamedi di nyamela ena li tla o di mo mona mamedi o di bona di a tsitsinya di a vibrate doctor Omwana mutana wadi shake omwana njuru Dr. November na ko botel ar voice doctor magodmana ko magodmana le go belana ke tlembe le magodmana ke tlembe anonymous freedom he dumelang ka momphoza le novi jonna we pantsu he moruti pantsu he pantsola le a bua le na Jehova jo jeso tlo utlwe he le pantsola ke lena jo mpoi a tsara hakana kana mo tina mbo go ruta a o shile ke so go o sa twa are ega o stopusa como so sense what ko di femina wa so di camina tu ai har sa utlwa nixon no ra tshega mosana no ha tle go pene teng ya kwala show I like his doctor. I kiss Dr. No recall show. I'm very petele mo ja bunyane se se ka 29 minutes be re tsama be re petele ntho re qadile o re patso Dr. Mari wa bona no e bona kala le joke but it's true mpo until but ba understand that is why ke ne ke re ke matla go tla la tabenyana a re check ona jwa ne ke shebile pastors once a wife ke shebile basadi ba le ba batla moruntu today nna ke tsa the right pick ke motho ya tlang honna ya batlang ya wile mo phela le nna lo nyana na le nna ba ya tlantate ba ya modisa ba bang tloba ke shebile di comments tsa bona ke batho ba batla mara ba tsaba ke tloba ke shebile di comments ba ba re if I wish ngabe ke na le di guts ngabe ke nna le nna now that thing e bolela hore basadi ba bangata ene ba batla ho setlela now you can imagine wena o swaka o sona le yena motho ena ya batluang mbo wa yuka ma o sona le yena motho ena ya batluang but o qetile mo mo fail ka di responsibility le ka di role tso tsontse mo di bapala
then how qetile hona ba sa di ba ratang bana ka tsela hlotseng ko ra pay attention baneng ha tswang abantwana ba mo e ka re ha singa e ka ra wena se bana ba hona ba sa di ba ratang bana ba be ba prioritize bana ho feta ba sa di ba mo ho feta bana ba mo aba le ba le rona le monna ha tlo fela ke di homework tsa bana e homework tsa bantwana ke di ingri ntata ba qeteletsa filo re ka ra ke na mosadi aba qeteletsa lo ano tshwara pijo bokande ene pijo po mo mi ka rata a kra ona ba rona ko di sai chick dia tseba mosebetsi o bona ko is to please a man di sai chick mosebetsi o bona ba tseba ko please abanna so le ntho tse itseng o di bella ka thoko when monna yeno atla unga everything o bella ka thoko o fa monna no attention. Now that is why banna ba bangata ba qeteletseng ba investor di side chick go fita basadi mbabo. Number 2, the side chick una le ntho ke ratang because I can't go tell him because most of the time the side chick agree to thola tšhelete from banna ba e sebeletsa awa you come ba e sebeletsa tšhelete ba e sebeletsa le di benefits ba sebeletsa le o se amaka lo mmotsa hore ya itseng yana ona di side chick me itseng everything la re ka rana mmotsa e sebeletsa amona tjo now basadi when umu yetsetsa dinto ho yena it's a must maro how you say chicky and I know ke batla winner pila because ke batla nketse everything now that is why the say chicky tsona di benefit because by sebeletse everything aba mind to do everything for the for bana ba nyetse aba mind now musadi yana we nka hore it's a must and that is why I say it's in efforts because we yena it's a must. It's a must to move charity, it's a must to reke grocery, it's a must to make say e bile ba lwana. Now the problem ya basadi kena ke hore basadi they don't know mamedi return ka bua ka bana next week. The problem ya basadi ke bana they don't know hore you ba ene ba bang ba basadi ba ngwatisa maphoso o thola le jealous asa ba ke monna cheat o thola boulela mamedi a boulela but how qetile o boulela ka motho sa kgoneng o mo save ka di responsibility tse wa di tlhoka o matla di tsimana na le stress asa le mo phona ba basadi ba boulelang ka sehlo a ka bola motho ka monna a ka bola motho bile ba lwana le bana ba bona ba tla qetile the same man ha sa dutse ka tlong ka mona ha o tsebo mo yetsa abatse now the problem go basadi ka ba le banna mama le marta tsatsine na re focus tse basadi le basadi they don't know one of the things system ya o tshwantseng o e sebedisa as a woman ya o protecta monna ya o boulela ka motho wa hao ke responsibility not ho molwantsha o tsamaya bosigo o tsamaya ba khotsi ba gago o etsa eng o jwala le mang eng a re ba lwantshe jwalo ba a re lwane le manyalo a runa jwalo but tsela ye nngwe re sebedisa to protect our partner ke ndote sheba that is why ka se go bona dintsa tsa magwa di tletse strato a tso bane di fepo enough botse ngwe ka no ipope nta ya bloom site mo ipope o menye ka tlong ka jartinye mona te bile le balona le ntja ntja be re to close ma ipope ko re ntja bona ka mo fast anga te mo ka mo ke paseka ko le fast ntja fast ona le ntja tse di ipope ona le basadi ba jwalo ba tshwere banna ba bona ka re ke dintja batho ba tshwenta tete ba kgatha le dintja tsa ba kgatha le dintja tsa I'm telling you that is why dintja tsa batho ba tshwadi ke tsa ka jarteng ntate o re gotle ke mathata because I don't try e gotlisetsang ka because wala pua eno ni sa itsoteng ona le batho ba senang le sejana sa ntja ona le batho ba tlo fantsa dijo mohlandisetseng e seng o raetse di efforts tsa mo sheba magoa ka tsatsi le leng straton sa haka ntako mo tsamalentsha o tsamale ke legoa o tsamalentsha ya hae and then ka motseba and then o tsamale mosadi wa hae so ke emisa ke ka noko tsene ntse kenyetse ke emisa ke re so ba ntse tsore ntjena ene le irritated ba tla re tsamaye ene le irritated so re tsile ka rajart ke re nna ke ne ke re didn't is my ex-wife kana go angame are you don't say dinja magwa ba bitsi dinja abadi bitsi dinja ba dinka serious
ba di tlhela le dijo tsa teng ba di tsamaisa di end ba hlokomela dintša tsa that is why nna ke dula Beitfatero ke se ko wa bona ntša magwa tletse a di na lebaka la go tlalatla ntle le haeba he mohlomong e ka itsola fele be ba tla tsamaya mara ena lebaka but tlo dintšeng tsa locationeng mona ga e yone e taflacht e nngwe tseleng ya nthapang gore ka mokgwa e sotleileng ka teng e se itseng nka bona pele e kentse Abrahama ga o te Abrahama o tswa lefatsheng la ena o tla tlolola fala fitla lefatshe le ke tla bontsha lona ntša re bua no e le rapapa o na le banna ba fetotseng dintšha ba lelera gobane o lapile ka tlong o lapile ka molomong o lapile disepeng o na le molekane mme ke yona robetse ka dimpa no re na le basadi ba robetseng ka mpa no mabete robetse ka mpa magusha a re ke ba ke doctor first ke rapela bile ka re ka taboga magusha teng Hai mphoza le wena Novi mo nna ke side chick ke dula ka ga RDP entle e Kampetsweni. Today I have a license. Ke na le license ya koloi ke na le certificate sa beauty and nails ka lebaka la abuti bona ke le jwetse he bothata ba hae fela bo ke bonang ana le bona is too controlling because I get something with them. Ke bothata bo ke bonang ana le bona tlame ha batla go tla anytime ke mo dumele. There was a time mo re ke neng ga qabana teng nna le ha ke mo lahla hana hi ebile ke hopola alla a hana ha ke tswa bophelong ba hae but he ntwe ke tla buang gore le before ba successful ntse ke jola le yena ya ba modimo mohlono lo fatsa no jena he's like I cannot say he's a billionaire, he's a millionaire, but I feel like he's loaded on a lechelet. I don't know. I can driver's license, can I still beauty and whatever I am to I need. I can't pitch you because of this guy. I don't care. You want to come home much now. I'll soon pass at the everything you invest in, you're not balita or Odimayo. Even the record shares them to FM, sure, Kikobalita or Odimamte. Kikobali essay. Yes. You cannot uje the benefits as a chiku, side, Limabita Buddati. Bless Ubunaha Naore, Akaso control, Wabapala, Uswak, Iana Zohos, Marakata Tabuelina Fanda. I got a little album, Nevana Bank, but Limanyalo. But if a man how yet everything automatically control. That one we cannot run away. Everything you reckon shares you on you to mamma keep a railing, Ochoro Sonalipa, on a lake a roll on a little power over there. Yes. The obvious. So, but in talking about Otoyone, Wabana Baton confirmatory banker. Somebody's Batona by say. Bana by a son decide Chikitabo. I'm sure you are Mutua. It cannot about Atmini Gare. Nagalo Motam Sadin Tate, also Yereki Maria. Mara side tickets, driver's license, and activities beauty and what until Batiba or Batleti Magnalo. Mamma made them not lying. Only the Batubali Belting or Bacaramanyan. Abanaba Fika Fellowship School fee. I mean, homework, Balibet two time. And Yabobet, but Basadi Batibu Stadia Banaba Munaka Ratai. And a young Munamur I Ratai. Kiona Batina. Because most of them barata civil camuri. Ne, Kiona you basadi bat ibait in a helangi. Musadi Mokato no jolly into TikTok. Armon Musadi Munawa Wali in a street. Okato Hots are Joe and a kin to Wakawali. Munana Basadi was interested. One mona Munawa white hotel. One more of this men or Opiluchu. Even a Kiona you know Sabaking your name. And now, Krokujet and you talk until you later Frida. Kirim. Re-acknowledge, re-appreciate. When Musadi Alpha, it's on Robana Babeche decide, key acknowledgement, take up a key appreciation. You appreciate service, Yamutuna.
yana o tshwantse o yetsa ka tlong no tshwantse appreciate motho yana ka tlong no tshwantse acknowledge motho yana ka tlong but now motho ke yona o botsa ebile basadi ba bangata ebile ha tse ba re monna hae wa ithatela jwale ke so ka bantsa complain hae wena kana bana motho ya ratang ntse rana no tswenkentse per horse's mouth Jesus ke se di tswa mpere tle mphoka ile stand to horse's mouth it's really bit some poker English. Come on, I can't decide. Don't like your tip. Now, I was saying him a post. Baba ngaba kwatela. Then because ke kwatile, umunna wa ka ke kwatile. Ke kwata ka A until Z. Forgetting hore ke kwatetse motantse ngabatluwa ka ntle. The problem, Mohammed, when we are angry, when we sabotage the pattern tsa rona re ba sukudisa o lebala lo sheba mofuta wa motho mo sukudisang le motho ena yo mo neglectang gore ke motho a jwang. That is the problem about batho ba ka ramanyalo. We normally forget gore mara ke phela le motho a jwang re ke phela le motho a jwang ndate ke batla go tlo boetsa mohlala. I want to make an example ka nna mpho tlo bojotse wa tseba ona jwale ke batla nyala mpotse wa ikisukula nyala ke batla nyala ha ke sokolo re ke tlo nyala mang ke tla mothola kae a ke sokole taba re ke tla mothola kae ke ma ke sokola taba re nka nyala mang. There's a difference o sokola mosadi le o sokola re ka nyala ofe. How you there's a difference between o sokola mosadi wa ore ha ke tsebe ke tlo monka kae ke tla mothola kae but there's a difference of sokola masadi lo ho sokola ho rukanya la banna ona jwale ba financial stable all of them pose problem ya bona go bakanya la ofi le o ka lo ba botsa ka ofela because basadi ba bangata and basadi ba willing to go for that man ba willing to go for a man ya financial stable so huruna banna e batabe na re kenga ofi. Not to rekita munka kai. No. There's a difference between ya rekita munka kai lo rekita munka ofi. Mar basadi ntenkita ba rekita munka kai. Basadi challenge ya bona go rekita munka kai yena. Uruna banna ba financial stable kita ba fela kita munka ofi. Kita munka ofi. That is the problem. So you can imagine now how cautious a mutu. Yes, a tsibura kanke ofi, akanka ofi. Ubata ba difficult. No. Ale krela muka ba kopanya panya basadi bana ba le ba tlo sebela perfect wedding ba bone manyalo gore motho a sebele lenyalo le bone perfect wedding a re kile lenyalo ke litsiyela le ke bone perfect esenya ba jo no vile mpho le re basadi ba lobetse ba basadi ba go tiba ka ba go pelo mi doctor voice note mo ke doctor la ka bisa match wa 30 minutes to 45 minutes ka tlong kuno fana to go tswanta to wa bona ha ka 45 minutes o bona ona le stamina se smakatsa o batla wa hour o ntate ba hita ba o jole ke pandemic ke gore la o ka baby argument ya mo go gore ka 7 o'clock ka 8 o'clock te suga le molelo every day. Before o ja tshwanetse o decide go simolola ka dijo pele ka tsena o simolola ka dessert no ka kono fana o lo go batla o apea dessert tse go ita wena go ha mo jone pandemic ya lifetime in that ha kumfu o tholo tsosa o le beya kwa o bule bisa gape ai ko o lo go batla ka go o stressa ano fofa ko mago yes sai ha JBK ona le motho okay ona le motho reng are nna ke tseba monna eo mosadi wa hae aneng a shebella phono are o batla o ba wild o musile are ke pere monna ka mantsho mang o sile mosadi are
mosadi o wild ke utlwile hona le comments tse tshelo jwale ke kopa ho ilukisa mphosa batho a re bue ka taba ya tshebeletso ka dikamoreng o moileng re bua ka di-responsibility re buile ka dijo fa monna wa hao dijo o ba concern o tseba hore o teng to communicate le but ha re tla tabeng ya tshebeletso ka dikamoreng o ka se fe motho o mo foqe o mo overdose maro ntse o mona harate o kila nisa magona tsohle o butsela bomme it's wrong hape ha o solo overdose motho o ntse o mmona hore motho ebile ha se motho ya nang le lerato la tshebeletso ka dikamoreng. People, they need to understand the problem about studying. Study your partner. Study your partner. If monna wa hao ele motho a ithatelang a pelo tseo ska complain because ntho le gona I discuss tshebeletso ka dikamore le gona discuss baby fanda ka ikhathetse motho ka ne but you can do whatever you batlang kana ha bo mmele na le strategy man bo mmemo sele na modimo le file ka o le file o le gona lo faditse o gona o furala motho ba le tshebeletso tse bentse di etsala le gona o multitask o gona o nyantsha ngwana like a bo rutina le ngwana o gona o nka ngwana o mo nyantse o bontse nyantsha le ntatang o robetse ka lekeke phomang ibe dillo ka phanga o le ngwana le ntatang multitask go batho ndenye mfela mpho unyantsha ngwana ha ibona le ngwana shebela kwana unyantsha ngwana and then le ntate o ntsa nyanya ngwana wa lla ka mora ho la puti yo I know you. I will take a lot of Shabana stress me. I don't take on. Boys, no, what's up with Jembe doctor? I think I did it. They was saying, wake you up. I wasn't a listen on Kotama, doctor. Next week. Rite one if reformer tomorrow na disability ka dikamoreng ha re tlo stop out about cheating ha cheat because abatla not because of no more faith. Number 2 ska le cheating minimize mo drain mpo o gila hama khomo Mr. Doctor isi o kana soka mara le tsema tsela la khomo le khoma la le tsela la khoma le ha le hamiwe hantle le na dry la le tsama ka bana tse so ha una monna a ka tswang ka tlong ka le tswele le brr o tla lo hamiwa jwa ka mara ya ndi kwa ndi go bana because mpomana modreines mo mamedi khomo ya hamua khomo ha isisitse ina le ntse na le lebisi matswela teng aba stiff a tletse a ya yema ne aha me fela mamedi ma doctor mamedi a ka wa hama o bona ha ona monna la ka ba to se Ameriki manto ya sa chicken kama tswela weleng ka letswele le weleng mamedi la ka ba to se bitima mamedi ya mfuna lo ntona o ya jwang ka ntonzo bona o tso bona rate e se khalida o ban le na sa chika iko thaba o fitla a o qetetse khalo mo fitla ka letswele le weleng now a re khutla ke batla khutlela tabenyana overdose ane ke ba ka taba overdose. You need to check your partner no tseba motho wa number 1 o ka se fe motho o be wild to somebody ya sa irating. You cannot do that not unless
o itraile then be lo mo frustrate ke teng mo comment ya nehlante ke man ke pere na wa mo frustrate motho it's like le runa when only ntate ka nete o sina bogoni then bo kopana le motho ya overdose o ba frustrated o ba miserable okay that is why ke re bona it's very important to ba ithutana learn your partner ke yona learn your partner learn your partner ithute motho wa but if motho wa ithabela then ke man mo ka dulang fatshe ka diphono wa etseng wa improvisa wena so that motho o kgone try o meet standard sai but ha se yona fela ntho hlokala mo mamedi wa ka rata availability be available for your partner be there for your partner sometimes spoil your partner ka boena o le mme ka nako tse ding I setsa monna wa how dijo mosebetsing baby I'm here for ke o tlisetse lunch baby ke tle o tla jalo wena amarumpo amaruka mo boss unga koloi o tshela petrol ya monna mhlomi bina ona le monna o hlokomela just to drive wa tsoro monna o ya lunching ka 1 o'clock you go lo dula fatshe le monna le ja lunch ka ba wa sebetsa ha re bua ka dintho tse jalo mamedi iseng only dintho tsa ditshebeletso tsa ka di ka more but re bua ka let your presence feel let your partner feel your presence mamedi wa karata ba bala di role spoil if modimo feel mosadi monna ya o hlokomela nka yona tšhelete na qetilo le wena o spoil the same partner mo spoil your partner a re ka tlwa ke tse di matleke marimpo o tla ntho simple fela starta kolia yeo monna a re ke tsenyana if we reketse ka pa ke ya hao like ka ba ke ya hao you drive and then baby ke tswa ya lunch ka wana ke decide le ke tlo jalo wena today because ke off on a mo mame ona le motore le ba re o tlo mpona hantle o ke tse bua le manyaro mo tlo bona e se bua ka partner ga tla mitsi sentle doctor o tlo ke utlwa voice note tse pedi tsa dila se a bona nako e nako ke sera bana gamane ke se ka metsotso kana metlhano fela re re tswa fa le Dr. November ke ipotsang yone mpho le ntate November ba ka ba tsetseng banna ba ba dijimetse yana ba sa bue ba ba tsetseng banna ba ba thutse me rataita nena ratale tshokwatsho Dr. Boleso mo re ke kopa le chaise hle o re engwe ntja ile kae she can be your wife but she can still be someone's side chick. All right ke ya borra tla bua be ke tla ndone yo all right ba Dr. Milazetsa na mo icon ayo bare today's show ke like a Friday jo bare ke like a Friday straight bare no thing ke but Pastor November, why don't you ask God? Why don't you ask God as pastor? Why don't you ask God wrong? Mudimene na worshiping the right woman. Because when I got it la moto na basadi wangata but ba confused. So why don't you ask God? I will let the Holy Spirit say was worshiping the right woman. I think we are more tabeng re bua ka ene ya right pitch e ntse re bisa ka ene ibila ntse sa mo ka bua le nna tibila kwa English a ke nana ke a buile nna voice note ke ke doctor Dr. November, you win. Mateo Dumel. Hello. Mateo? Thank you, guy. I'm not the work. In the Torana, you are just a wussy, and I didn't know the thing of the now. Like as my boyfriend, girlfriend, is friend. If you my hand could hang to man. But one of them would, but one of them would never got to go on and buy money to my own. But we could talk it up with thank you. Are Musabwa ka nkusisi. It's a topic for another day. Ona le mutare Dr. Waka
ke mo kreile waka kre ka mo ke mo phone o robetse. I ask him why as a phone before a robber are on TV. O mo lebetse. Matata ma. Mpole doctor, na o mpoleletse gore wa nrata. Ke heletse a reng? Ka ke bane fa wa tla go tlhalosana. A re mpoleletse gore wa nrata. Mare hela di action tsa gagwe. Ai, se jone. Ga se tsa go bontsha for wa nrata. Ba reng? Ba rapelle Dr. November, a re ba rapelle Dr. November, ba tswe mo mathateng. Novi le mphoza jo chaisang tleng chaisang a re chaise doctor no se tsena go ya go tswa a re Novi le mphoza re kopa go robala tleng a re khone go robala ratse o khone go robala ba se doctor ke tla doctor Re bua ka bana. ya re bua ka bana mo re tsa motho fe ke tla re bua ka bana ba ilembo ba itibetse ba nkile di retirement ba robetse le no o robetse shui o robetse a le underpinning twanka e ka re ke by motor o ka mo go ihlephileng ka teng a le bana ba robalang underpinning kore ha se le under ha isa ile leveleng ya ba underwear ke by motor kore ke pampers tsmane ile ke tla kore bile shotelo go fihla mangweleng mo o robetse o purmanta o manganga ha ba tlofa mosadi wa ditshebeletso o ha ba tlofa girlfriend e ditshebeletso o manganga o tlo bua ka bona mametse mo be ke nyetla doctor ba go kra ka ba ke batla bua ntshena mametse tla ke re motare ka sieta wa thaba o rekile setlhapo se sentšha how do you feel mapos how rekile buruga how do you feel how rekile koloi how do you feel doctor there's no way e ka reng how rekile koloi o bo itumela go eta nna ke le teng mo botshelo ba gago e mare ke le mosadi teki e be o thabisa o feta nna e be fet nna gore o reke teki o bo thaba o bo thabiswa ke teki nna ke le teng ke le motho mare be sa khona o thabisa that is why today ona le batho ba dulang ba ipampara o tla tsamaya re shopong la reka diphahlo because every time dintho tse ka mothabisang that is why rona le batho ya di restaurant ba ya ka because ba batla dintho tse ba thabisang now you can imagine it's wrong mabedi gore o bole teng partnering yao mara a ba tshwanela a batle dintho tse mothabisa mara o le teng o tlo etsa mo that is why ona le batho ba tshwantse mpho ba lelekwe it means moto useless useless re ba leleka no mama yang gae re gane ga o sana betho go ga lena because khalo nyetso mara ge ya ga le tla tshintshana le bana le tla tshintshana le tla robala ka discoff be ke tla robala wena because ga o sana betho mo go ga lena go khalo ditho le nyalo mara yang gae because there is no way your partner aka yetswa ke dintho tse dingwe rabe happy mara o le teng o le partner o le mosadi wa hae a ba fumana happiness dieteng a ba fumana happiness that is why rena le bana ba ratang diphahlo ba ratang dikoloi ba ratang bagotsi ba ratang because those things ke tsona tse ba fang happiness mara ka nako tsone o na le partner re tlo bua ka bana next week mamedi nomoro tsa ka tsa mahala ke 073 202 9079 ka di pheta mamedi 073 202 9079 tina le WhatsApp mamedi ka romela WhatsApp se ke la ngwala message tse telele la o le mamedi a ke nana kwa holo ka meta ke nana ko se ke la ngwala message me telele ka mpa romela voice note ha ba batla go bua leng mamedi a ka ratang the right pick in this tswela pele mo ke yang batho le ke yang le batho ke a dating le batho the advantage ya the right pick ke gore nna e bang ke ka go bona o le motho wa ka batho na le mpho ya ditsimane ya shebeletse di right pick ka o bona the same way le nna o se mo ka nna mpona ke se motho sa ska funa pele ska funa o se mo a shebele a kampana ke se type ya hae mara botolo o se mo tlompana ke le now ke le type ya so the right pick is available for batho ba batla go nyalwa not just abantu ba batla go jola nomoro tsa the right pick mamedi ke 067 o bore 095 o bore 50
39 mamedi nna if o batla o ya le nna dijong I don't mind if batla tlo dula nna fast ka pa o tlo o interested o nna o tseba ma hore le nna nka ba interested o wena ha re kopana nomoro tsa teng ke 067 o bore 095 o bore 5039 ke the right pick mamedi tlo kopana le Lerato Seleke then le arrange 067 095 5039 ke tsa the right pick tsa batho ba tla ya date nna every Monday ka 6 o'clock mantsiba the right pick ya bapala Friday o molo o mo ke Leke Friday ga dinto tse ne re bua ka tsona mamedi ke di bua o Leke Friday ga mo ke tinne skirt man mo batho bana bana ke a hlanya letsatsi ne ntse ke tinne skirt mamedi o karata dintse di ja fat mamedi ha not ka la bohlono ka 9 o'clock yona ke etsa page nyaka ya pastor le the right pick etsa la page nyaka ka manta ka 9 o'clock I mean ka 6 the right pick ke 6 o'clock mantsibua ne then Leke Friday ga ke Friday mantsibua yeah Leke Friday ga ke 9 o'clock ka la bohlano ne kopa ke phete mamedi the right into Leke Friday ya Messi le diket ke ya 9 o'clock kanto ka Friday and then if you ka lerking the right pick yona ke na me 6 o'clock yeah mamedi qetile re kena la phase 6 ka la matrix a phase 3 le phase 7 o buru ya kerekeng ya moruti November di taxi la o theola teng sa maka koloi o driver ka re go rofle o tla bona taxi la o theola teng mamedi ha o tsama ka koloi o driver straight ka ro tswa ka limo molo o fite mo Greek you safe ko na ona so bona structure sena se rate ka odimo se pentua se rate ka odimo mamedi kena mono re ya kena every Sunday ka 10 o'clock mamedi o di bana place ma pause doctor thank you doctor thank you Modisa Motho FM Dr November re ho etsa fa wena Modisa Motho fa re kopana mo tsela ka moso teng mhlekazi ka thula